Wamkelekile kwi-Immune System Adventures. Namhlanje siza kuhambo lokufumana ilizwe elimangalisayo le-natural killer cells. Sijoyine njengoko sijonga indlela iiseli ze-NK zinceda ngayo imizimba yethu ukulwa nabahlaseli abayingozi njengebacteria, intsholongwane kunye nezeli zomhlaza. Dibana noKwanele, inkwenkwe eneminyaka esibhozo engaphilanga, unezilonda ezirhawuzelayo ebusweni nasezandleni, kwaye umama wakhe wamsa kwagqirha. Une-empathico, usulelo lwebacteria ekunokwenzeka ukuba lubangelwa yi-Staphylococcus aureus okanye Streptococcus pyogenes. Kodwa ungakhathazeki, amajoni akho omzimba anezixhobo eziyimfihlo, iiseli ezibulalayo zendalo. Iiseli ze-natural killer cells ziziseli zegazi ezimhlophe ezidlala indima ebalulekileyo ekuphenduleni amajoni ethu omzimba kwizifo zeebakteriya ezifana ne-empathico. Ziyaziqonda iiseli zazo ezijoliswe kuzo ngokusebenzisa ii-receptors ezikhethekileyo kumphezulu wazo, kwaye zivelisa ii-cytokines njenge-interferon gamma ukwenza ezinye iiseli zokhuselo lomzimba zilwe usulelo. Ii-natural killer cells azihlaseli ngokuthe ngqo ii-bacterial ngokwazo, kodwa kunoko zivelisa ii-defenses, ii-peptide elwa ne-antibacterial enceda ukuphelisa ibacteria. Zikwanceda ukulawula impendulo yokuzivikela komzimba, ukhuseleko, ukuvuvukala okugqithisileyo kunye nomonakalo wezicubu. Kodwa akuphelelanga apho. Iiseli ze-natural killer cell zikwazii-superheroes xa kuziwa ekulweni nosulelo lweentsholongwane kunye neeseli zomhlaza, ukwenza ukuba babe ngumdlali ophambili kwi-tumor immunosurveillance. Bakhulula ii-cytotoxic granules equlathe ii-granzymes kunye nee-perforins eqhekezayo kwaye ebulala iintsholongwane. Zisebenza kunye nezinye iiseli zomzimba ezifana nee-macrophages kunye neeseli ze-T ukudala uthungelwano olunzima lokukhusela, kwaye ukusilela kwiiseli ze-natural killer cell zidibaniswe nezifo ezizimelayo kunye nee-asi. Ii-natural killer cells, ngokungafaniyo nee-T-cells, azidingi antigen exposure okanye activation ukuchonga nokuphelisa iiseli ezijoliswe kuzo. Ziyakwazi ukuchonga kwaye ziphelise xa zigqunywe ngama-antibodies. Iiseli NK zibalulekile kwimpendulo ye-immune yemvelo, ukugcina ukunyamezela, ukukhulelwa, ukuphepha, ukwaliwa kwe-fetus kunye nokuba nemomori ye-immunological yezifo ezidlulileyo. Enkosi ngokuzibandakanya nathi kolu hambo. Khumbula, iiseli ze-natural killer cell zingamagorha angaziwayo amajoni ethu omzimba, kwaye ukuguquguquka kwawo kuyamangalisa ngokwenene. Hlala unomdla kwaye uqhubeke uhlola malunga neeseli zomzimba.